Kita dapat jajan ya, lumpia. Ini vegetarian punya. Katanya pedas. Kita taruh sini piring. Nah, kita potong ya, kayak opo. Nah, sini kalau ini. Nah, ini tuh ibaratnya makan malamku ya. Sekarang jam setengah 4-an ya, jam 3.15. Nah, bismillah, ini seperti ini ya. Ini lumpia. Seperti ini. Vegetarian punya ya, jadi nggak ada non halal. Bismillah. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Gubesnya crunchy banget ya. Katanya bibi itu pedes banget, tapi ternyata enggak. Asin, pedes, gurih, ada manisnya, enak banget. Daripada di Yongho enakan ini. Terus gubisnya itu crunchy banget ya, gerau kayak gitu. Mungkin bibi ketiga itu merasa kayak menyesal ya. Ibaratnya lantai bawah kan diberesin, yang ruang tamu sama lantai depan. Kan aku kan nggak kepikiran kalau beresin kamar mandi sama kamar beliau. Kan ibaratnya kalau hari ini nggak diberesin, besok kan bisa diberesin ya. Kenapa harus kayak yang marah-marah kayak gitu? Berngadu sama nyonya aku marahin aku. Mungkin ada sedikit menyesal. Kayak ini beli kayak gini tuh bukan cuman aku ya, maksudnya itu semua ya dibeliin. Tapi dari tatapannya itu ngeliatin aku, terus kayak yang aku tadi kan beli minuman ke family itu uang kembaliannya katanya suruh buat aku nggak mau ya, nggak akan aku ambil. Ibaratnya uang receh kayak gitu ya.
itu terlalu menghambakan uang, menuhankan uang ya. Uang 1.000 ente nek ngomong, bukan cuma sekali ya, makanya aku jawab dengan nadaku yang teramat sangat, aku kayak sedikit teriak itu ya, karena bahasnya itu kayak lebih dari 3 kali. Kenapa kamu nerima uang tapi kamu kerja nggak bersih 1 kali? Kenapa kamu mau menerima uang tapi kerjaan kamu nggak beres 2 kali? Kenapa kamu mau menerima uang, kamu tuh nggak kasih muka sama aku, sama adikku? 3, nah dibolak-balik ngomong uang. Akhirnya kan aku kan, oh ini kok keterlaluan banget ya, tak jawab langsung. Kulitnya kenyal banget, ono telur dadar. Enak banget pokoknya. Ini tuh jadi kulit lumpia, tapi dikasih bubuk kacang, dioser-oser kayak gitu biar rata, ada manis-manisnya. Terus dikasih sayuran sesuai selera. Ini dalamnya ono gubis, ono tokat, ono kubis, ono kecambah, telur, rebung, macam-macam. Aku nggak akan dendam sama siapapun, nggak akan, karena dendam itu hanya akan menyakiti hati kita, melukai hati kita. Memberikan masa kerjaku cuman sampai di sini, ya aku merasa kayak jodohku ya cukup sampai di sini kayak gitu loh, gak apa-apa. Aku malah yang kayak mencintai nyonyaku tuh, aku cinta banget walaupun beliau seperti apapun sama aku, tapi memang aku mengafirmasikan diri aku untuk mencintai majikan aku. Rebungnya enak banget. Jadi kita minum itu 1 hari itu kayak yang pasti 1 botol lebih.
Về càng sẽ ai yêu ta tiền hoa kêu vô càng sẽ ai yêu ta tiền hoa kêu vô đều đều vì sao mà ai 对啊对我没有看对啊又为什么爱等一下我给爱看怎么样爱为什么为什么啊啊对对对呀，因为我老板说不要我的，刚刚好的，我想回家就好了。因为我也是很久没有看爸爸妈妈。不用，不要讲这个话。OK， 我要回，对，我不要跟这个老板，真的，我的心都已经很痛了。不用讲，没有关系哦。对啊，他叫我打电话给阿姨，他刚才我老板问我你有没有打电话给阿姨，等一下你打电话给阿姨，我来我打给阿姨哦。因为我找不到你呀，所以我才打电话给阿嬷呀。Oh ha. Hari ini di Taichung itu angin mendung terus kayaknya mau turun hujan. Bye-bye. Terima kasih. Bye-bye. Selamat tinggal semua nih. Nah, ini permainan mahjong di Taiwan tuh kayak gini. Nah, halo assalamualaikum teman-teman, welcome back to my YouTube channel. Balik lagi bersama saya Yayu Ciayu. Semangat. Nah, hari ini ceritanya kita pisah dengan tempat kerja baru. Nah, kita pulang lagi ke rumahnya Kanjeng Nyonya. Untuk kedepannya kayak gimana aku juga nggak tahu ya. Yang namanya hati manusia juga bisa berubah, kayak yang memaafkan itu harus, sakit hati itu nggak boleh terlalu lama-lama. Ibaratnya ya harus memaafkan, harus saling memaafkan, membuka lembaran baru, nggak boleh ada sedikit pun rasa dendam, rasa benci kayak gitu, nggak usah. Ya manusia itu pasti ada kalanya ya khilaf ya, kayak gitu ya. Ini ya koper, ini makasih Pak, nggak aku rusakin, bagus banget Pak. Seperti ini. Terus ini barangnya yang nomor 2, satu. Ini 2 koper, 1, 2. Ini barangku. Wes, ini wis tak bersihin ya, wis tak pel. Jadi kalau misalkan kita orang mau pulang itu di lantai 2 pel, nggak aku bikin video ya. Bukan di anak-anak sarapan terus di lantai sini kan buru-buru juga ya. Ini mau nyusul nyonyaku ke pasar.
江他弟刚回载。有啊。哦，没有，他没去带。没去拿你要去拿。你讲叫我载把咱俩呢？我是啊，今日载袂转来啊，还佫一寡啊。再没证啊？我讲我。很漂亮。会，你若要食，无爱去买吼，菜瓜我也有买，你摕一条。伊莫讲较济，咱就拢总5个人加起来，咱就是1000外万。我是唔知，我是知伊甲讲爱有侠，有侠我讲好，咱拿100万。不是，是我不是一个人可以决定的，是集。你得食，过去边啊，你得食。啊，无法度啊，对无？然后年轻人就要爱，讲伊最爱食的啊。Taiceng. Ini orang jualannya kayak gini ya. Cumi-cumi. Nah, di sini ada ubi ya, cantik banget. Ini ada baju. Oh, bunganya cantik banget. Nah, ini jajan-jajanan ya. Kita akan melihat. Dalamnya kayak gini. Cuma jajanan. Nggak ada apa-apa. Ini tomatnya merah banget. Sayuran. Ini baju-baju. Di sini bajunya itu kayak yang biasa-biasa. Jualannya kayak gini-gini. Jualannya sayur-sayuran. Ini kayu-kayu. Ini sembarangan. Ini lumayan luaris loh. Lumayan antri ya, kita coba. Ini dia ya. Oke. 这个是什么，老板？有没有猪肉？没有肉啊。哦，我要这个。你看一片这个。这个跟这个什么不一样？
气势哦，我有这个菜。有没有胡椒粉？有，我要加胡椒粉。它本来就有加了。哦，好，OK OK。Oh, 谢谢。Ini ya, kita beli ini. Tang tang tang. Laoban很忙。你好，你好，拜拜，我要回去台北。对，拜拜，谢谢啊，好，感谢大舅妈。Ini Tajo Pak jualan ini ya, jualan non halal. Tajo Ma itu sibuk banget ya, jadi nggak ke sana. Nah melihat, henmang deh. 我也吃。 Oke lah, bye bye. Sisi. Tajo Ma itu punya ini ya, ini baju ini. Jadi di sini tuh macam-macam baju ada. Nah, jadi jualan kayak gini ya. Murah-murah ini 200. Seperti ini. Silahkan. Jadi celananya modelnya kayak gini. Keren sih. Selamat tinggal. Terakhir kali ya. Ini adalah terakhir kalinya aku melihat taman ini. Bye bye. Terima kasih atas kenangan terindah selama ini. Terima kasih. Sarange. Kita belum nyampe ke sana. Ini ada orang pacaran. Bye bye. Nah, jadi ini adalah kali terakhir ya. Ya namanya hidup gak ada yang tahu ya. Enggak yang langsung aku tuh langsung pulang ke Indonesia itu enggak ya teman-teman. Semuanya itu butuh proses. Di Taiwan itu enggak yang sembarangan. Kalau misalkan kita pengen pulang bisa pulang itu enggak. Ada yang namanya putus kontrak. Nah, ini kita menikmati nikmat hidup ya. Tadi terus tak beresin ya. Ya bersyukurlah, alhamdulillah. Di sini kita bisa naik yang namanya sepeda ontel. I'm so happy. Nah, terima kasih atas kenangan terindah ya. Ini nikmat penglihatan yang luar biasa. Terima kasih yang sebanyak-banyaknya. Sebenarnya aku tuh nggak tetek ya, yang hebat-hebat banget. Nah, bismillah, ini jalannya terjal lah. Oh, tang. Ngeri banget. Ngeri masa ora. Nah, kita menikmati pemandangan. Nah. Deng. Nah. Seperti ini ya. Nah, ini sebelah sini juga sama ya. Lahan kosong, mangga.
Di Taichung tuh banyak banget mangga. Terus kita nggak usah muter terlalu jauh, kita langsung pulang aja. Di sini tuh gimana? Kayak antara boleh nggak boleh gitu. Kita tuh lewatnya kayak yang susah gitu. Kayak dikasih palang-palang gini. Ayo, ayo, ayo. Susah banget tau. Ini ada tukang buah. Nah, rumahnya di situ ya. Nah, ini godong telo. Godong telo ini lemu-lemu.第一就去安尼咧艰苦啦。哦，安尼目屎你面无啦？安尼哦，你那透甲安尼，诶，买啊，我刚才要卖这个，伤多嘛，伤多吼。想看看有没有好吃。那是伤多无因为刚才我有看很多人买，对，就拎起来。但是它没有那个胡椒粉，什么都没有。哎，如果再用，它就加一点胡椒粉。你跟他要啊，胡椒粉。没有，它没有。他没有，你有问他？他说在里面有。哦，Aku ya mah? Jangan kan? 有没有？有没有？有没有很好吃？没有很好吃啊，不知道。不错啦。谁在讲看看？我冬天都会卖，夏天我就不卖，那些它太厚对不对？冬天我都会买这个，哦，还好没有味道。污染，有味精呢，有味精。污染，对，有。还讲一点，还没讲长啊。你吃那么多，又吃这个又吃这个，啊，对啊对啊。难哦。哦，讲是，我若讲来啊，甲阿东的一定拢要一个月。咱是哪个？咱喜欢。阮翁妈祖带的，你少看着。伊讲，在台大急诊室，啊，伊当阵就咧，阮翁有两边，我咧药应该是一个是，咱是阮咧医到逐个，哦，伊个耶稣啦，要带，啊，这边一滴，哦，迄个无啊，迄款红庙，迄款红庙，妈祖咧伫红庙，哦，这样有啊，这样看落，啊，结果妈祖出声，讲这个人我要带。讲甲呛对方讲，这个人我要带。结果妈祖第一位，讲师傅伊甲咧办事哦，7个是啊，吼，迄讲说7个，伊讲的哦，恁目睭恁凡人看袂着，日观拢来你上看。Biasa biasa. Ini dikasih san kucang. 就迄强子。Arku ya punya jangan kan? Ya punya cang ikwai. 无，伊也无去甲大中。 Ya punya cang ikwai. 啊，无去大中，伊哪知影讲伊事情。Nggak ada yang mau. 伊讲，阿玲你小妹是毋是？ Yang iku bu ya? Punya jangan kan? Ini tak gesi. Hai kancing Coba Pak Koleh. Aduh. 吃好。小妹吼，师傅去带。 Bismillah. 师傅去带，哦。迄种现景哦，你少看。变成功了。你找哈，很多都会来煮。系啊。对啊，不断鸡都搞啦，什么搞啦，好甜。有头尾面太甜。看你是你也赞出伊啦，我功德要做较好啦。我觉得意思讲，迄两个迄也无头尾出伊啦。啊，咱白时啊。Manis-manis asam. 阮厝啊吼，安尼啊，咱当面了比较好。伊就讲。 叫中的后联会，啊是贴，来3日也2日。Ini pas hari bapak itu. Kita cobain kulit ya. Kayaknya kulit lebih enak.
咧算讲嘛，有甲咱帮忙者。哦，爸嘛死过了啊。对啊，爸死迄年我搁拄好，搁去开刀。他有那个白痴吗？白痴嘛，对。我来拖命咧，爸死我正咧拖命。迄妇婴我搁写搁安尼，会做化疗，又搁送去，后来今仔送去阿舅因遐。人拢去嘛免送。哇！你袂使安尼讲啊！迄9年前甲即摆差真多啊！即摆都方便，即摆都送嘛电子邮件吼发来，大家都知啊，对。啊，较早迄当阵9年前哪有即个代志的，对无？咱嘛是安尼，后来咱嘛是安尼，拖老命来去，迄个大舅啊遐，啊，搁去大甲迄个阿舅遐，杂送讣文，对。啊，咱这阿舅拢搁有伫个90几岁。是啊啦，又嘛是疫情死。本来我要去嘛，啊因囝仔仔来讲，阿舅用拖动的，啊伊讲吼，一个疫情来。Waktunya pulang ya kayak gini ya, ngeri banget pokoknya. Pisangnya cantik sangat. Nah ini mbakku beli yang super punya, yang agak mahal. Pulang. Nah ini suruh ngambil ikan ya. Mbakku beli ikan itu gurami. Nah, ini masih dibersihkan. Di sini ikan banyak banget. Mbakku beli 4 ya. Itu kasih aku 1.000. Nah ini bakole ya. Ini iwak apa ini? Ini adalah cing'i, ono hama. Ini yang kecil-kecil. Ikan kecil. Iya. Oh, ini gitu ah. Ini kayak kong pepa di. Pepa dia. Pepa. 还有这家里有点起来了。哎呦，老板几位？小姐。 800啊，算800。好，OK， 谢谢。安尼嘛吼。来。谢谢。Seperti ini. Kayak gini ya, dalam-dalamnya ya. Aduh. Takut. Nah, Tajoma dan di situ. Siang. Seperti ini ya, kita beli nongko. Seperti ini. Ini ipai kuat dari laban. Satu bungkus 100 NT di Taichung. Sisi laban. Bye bye. Oke, bye bye. Oke, sisi. Nah ini ikan ya. Ini mau kita bawa pulang ke Taipei, kita goreng 2. Kuya Thaikan deh. Oi. 你的手机不能这样子用哦，会爆炸哦。不会。